Oras madihita manginang asa tatarohahon jo edeta nomor 720 sia asa buyan no denggat tedeon.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung Epipanias dohot topik di jou gabe si jala jolma. Atong tapahibul jala tapasonang marohata lau marsoba tutuhata tapuk kama parminggota mared di mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Lehon ma tu Jehovah hamauliaon ni guarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamakke pahian namarhaduhuan. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargugo na suhatu dosan, nama dok mauliate dohami tuho, ala di papatarho dohot tuak kana sutumadaho, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asi maroham, saya pa iyan madihami ro di pinoparnami barita naulii, jala pararat maitu saluhut bangso, asabicar sodang ni hasangapomi, dohot diak kana hudul di hahulumon, dohot nanilinggoman ni hamatean. Marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita.
patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aek na di Torinitano, yang gotunggabe si sobbaon manang si uluan. Dia do lapatan ni oddo. Ikut di habiare rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsobba tu sobbaon manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jaladang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido sahakna, atong rak maidogo mahitasian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nohobar tu patikmi. Amin. Maret de mahita. Tato pote madosata tu debata, martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum, huhilalahami, rikot do asinorham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin hu paserep hami diri nami sedarion di julum, jalahu parhatopot tami, tung najut-jut do hami manibil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian julum, alani dosa nami aidang dihalomohor roham hamatiannya kapardosa, alai hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagiduhon nami, dohot pangalasion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami marhite panidangion, dohot hagugo ni tod di perbadia. Asa tarapul situ tu rohanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
baga-bagani di bata tareng Tuhan sisaan dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, nunga diar saheho au marhites yan akka dosam, jala nunga dilojeho au marhites yan akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manganelesei akka pangalosim alani hadiriokku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita. Epistel dimiari mingguan, dienetsian Amos bidutulu, mamukasian ayat sada tolhastu ayat walu, tajahama marsika soren. Tangihon hamu mahataon, nani dok ni Jehovah taringot tuhamu halak Israel. Taringot tu sadok bangso, nahutogihon ruar sian tano Misir, songonodo. Tung udur mata gamon marelat dua halak da jolo siad dos ni rohana sida. Tung tagamo matarjail pidong tu jorgong di tano molo sojolo di taus sabil. Tung tagamo mabikas jorgongi siat tano da adong dapotsa. Aidang adong di bet Tuhan Jehovah nang gosada, da jolo di papatar si bunyan na itu panurirang akka naposonay. Ima sahakna, martua do akka natumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amin. Marede mahita.
saha tidak maha porsiaw tay, songon nahi na tidak ko nidong atta saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargugo na suhatudusan, na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasaday, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya todi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banaturu dong ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni dibata Jehoba, amanai pargugu na suhatudusani, disimay bana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosugot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigima eddi puji-pujian sian pungguan kor ina Teresia, laus di ultima sian pungguan kor ama Immanuel.
Tikting namasa di Huriata di Mingguon, sia Februari 2025, na parjolo, dakdanak na sorang. Di basa-basahon tuhatta do sada dakdanak bawa di keluarga Nirwan Lubis Boru Simanjuntak, na di hari Jumat 17 Januari 2025, maringanan di Jalan Bunut RT 5 RW 4 Kelurahan Pondok Ranggon, Manang Wik 2. Paduaon, tupak tu haporluan operasional Huria. Sadarion patu paon ni Huria do papungu tupak bahen tu haporluan operasional Huria siganup bulan di bagasan amplop. Tapa saat mas yang las ni roha songon parbue ni hapor seota. Patoluhon, mutasi padita. Sadarion Minggu sia Februari 2025, diojak kondo Padita Kriswandoli R. Harahap MTH Gabe Pandita HKBP Resort Dolok Sanggul Kota Distrik 3 Humbang Borhat do Pungwankur ama Agape Sian Huriata Mandohoti Ulaoni. Paupaton Pertanyaan Wik hari Selasa 10 Februari 2025, patu paoni Huriado pamuhai pertanyaan wiksada sahatu wik 12 maringanan di gereja masuk pukul 10 siawib. Laos dimulai mamuse sermon kategorial dohot pertanyaan RN HKBP. Jadwal pertanyaan wik di bagas ni ruas mamuka hari Selasa dohot hari Rabu 10 walu dohot 10 sia Februari 2025. Selasa ima wiksada 2 opat 5 onom dohot pitu.
Di hari Rabu ima wiktolu walu sia 10 sada dohot 12. Palimaon Dewan Koinonia remaja dohot naposo bulung. Hari Jumat 14 Februari 2025 masuk mamuse songona somal pertangyangan RN HKBP masuk pukul 20 WIB. Maringanan di GSM lantai 2. Tuan rumah RN HKBP Wikwalu. Paonopon Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma ditangyakta akka ruas ni huria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di tik-tikta. Papituhon Bona tahun Wikwalu hari Rabu 12 Februari 2025 patu paoni huriado pertangyangan bona tahun Wikwalu masuk pukul 10.30 WIB maringanan di GSM Gloria lantai sada. Pawaluhon sumbangan ruas tajalo do sumbangan 1 unit keyboard Yamaha sian sahalak naposo Felix Toman Situmorang Wik 10 baen haporluan naposo bulung. Mauliate ma di pasahat huriata tunasida naung manupai. Tuhatta ma nama masu. Pasiahon. Ruas namonding. Nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima amang jukap sahala tua siagian manang ama Leonard umur 76 tahun. Hina baluhon ni inang mindoria boru tampu bolon. Inganan nasida di Jalan Rawabola RT Tolu RW Pitu nomor 100. Kelapa 2 Wetan Manang Wiksada. Monding di hari Kamis 6 Februari 2025. Tuudian di hari Jumat 7 Februari 2025 di TPU Pondok Ranggon. Acara marningot ruas ni huria namonding. Jonjong mahita saluhutna. Ujung pardalanan ni ngolu ni dongat taon laos paingoton hita do sude. Nang hita pe disadatiki tong do songon nasida ikon modding. Alani i toktong mahita marpakirimon nama ngolu saleleng di Portibion. Jalasai hobas manang sadi hari pehita lao manadikon tanoon. Taingot ma hata nitu hatta di pangukapon 14 ayat 10 tolube. Martua ma akka namate di bagasan Tuhani olat nion tutu di dokton di mansohot ma nasida sian paru kilon nasida. Aina mangihut ma tu nasida niula nasidai. Tabuan masude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata naung jumolo mondingi asa anggiat matu hatta na mangapuli nasida alani i martangiang mahita di bagasan rohatta. Amin marende mahita.
Hudul Mahita. Songoni matikting di mingguta sadarion, akatikting namangihut boi mata jaha na adong di warta jemaat. Mau lihat. Tabigima edi puji-pujian sian korwik sada, las diuduti ma pungan korwik 2. Korwik 2.
Marede mahita los tapapung ma pilihan sadaa dohot sadabi. Kristus Tuhan,
Dameni debata na sumurok siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha persiaon hata ni Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoro ni rohata. Di minggu tasadarion minggu palimaho dung Epipanias imana tersurat di buku Evangelium si Lukas bidu 5 mamukamai sian ayat sada sahatu 10 sada. Lukas 5 ayat sada sahatu 10 sada. Tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Jongjong di topi tau Genesaret do ibana sahali. Dina ni rongoman ni natorop ibana. Lao ubege hata ni debata. Jadi tongom madiida. Dua parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar maburi jalan asida. Gabe di bongo tiba nama parau nasada. Nadi si Simoni. Jala di pangido tu ibana. Asa di paholak parawi saotik siap pasir. Hudul doang go ibana. Mamudai natoropi sian parawi. Asa dung macoho tibana marjamita. Ninna mamadok si Simon. Lugai matunau bagas. Jala sapako kamu majalamuna. Asa dapotan. Gade ninna si Simon mamangalusi. Guru. Manipat sabor nginodo, halo jahok kami, soadong dapot, alay mga sahok katami, ulo doaw sumapakon, di pasaw nasida may, gade dapo nasida madeke matchay godang, pola maribak jalay. Jala dihilap nasida ma dongan nasida. Nadi parau nasada. Asaroma dongani nasida mabuatsa. Rodo nasida. Gabe digohi ma parawi duatsa. Maradulonom. Marnidai si Simon Petrus. Marsopa maibana tujuloni Yesus. Huhu madidok lau mahosianau Tuhan ai halak pardosa doa ai tarhalomong goibana rodi sude donganna sialadeke nabi nuak nasidai songonido nang akadongan ni si Simoni si Jakobus dohot si Johannes, aka anak ni si Sebedeus, jalanin na Jesus mamadok si Simon, unak ko mabiar, ola niyom maho, gade si jala jolma, di padarat nasida maka parawi, di tadik ko masaluhu nai, mangi huton ibana, ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggu tasadarion songo parbarita nauli Tuhan Yesus tung dilihat Yesus dona sagogo roha doho pikiranna para ratto barita haduaoni dang mardia ibar ingana pangulau di Tuhan Yesus. Huta-huta, becet-becet, gabbo-gabbo, harangan sudah didalani Tuhan Yesus.
doho tujuan asa haruhumatop saha berita nauli saha tujungi portibion. Diturpuk tahun tongoman wai Tuhan Yesus di topi tao Genesaret ingana pardekean ni si Simon Petrus. Jadi akamang adorak soditoro dipilih Yesus najolo si Simon Petrus gabe sahalak murid ni Tuhan Yesus sisean ni Tuhan Yesus sahalak pardekehiado si Petrus. Jala sai di ngana nomma si Petrus najolo lao manakup deke. Tu si maro Tuhan Yesus madapoto si Petrus di pardekeani. Padohan lao Tuhan Yesus tu topi tao Genesaret tu ingana pardekean si Petrus na marlapatan lao Tuhan Yesus madapoton keseharian ni si Simon Petrus. Lao Tuhan Yesus mamereng ula-ula si ganupari ni si Simon Petrus. Namar turu-turu tu hita sadiri. Songon nabi nain ni si Tuhan Yesus tu si Petrus ido. Nak Tuhan Yesus tu ngoluta. Sian na sotabereng, sian na sotaboto. Setiap hari rodo Tuhan Yesus madapoto kita. Tuak kainganan ulauta si ganupari. Setiap hari rodo Tuhan Yesus mamereng ahana taula si ganupari. Ahana taula iro diberek Tuhan Yesus. Aha dibereng Yesus akai mana taula si ganupari. Hamuna kadonga saha porsiaon diturpuk taon nakidilok songonon. Jong go Yesus di topi tao Genesaret. Rojol masirongom madapoton iban. Gabe di bongot ibana masuk ibana tu sada parau. Hamuna kadonga saha porsiaon. Asal marjanita Tuhan Yesus. Manang na di dia pe Tuhan Yesus marjanita. Manang na di toba longo-longo. Torop rojol mamangi huti-huti bana. Alai tutu nak pe torop rojol mamangi huti-huti Tuhan Yesus. Dang nasada siara na mangojar rohani na toropi ubarro na sila mangihuti-hut. Dak sude na toropi bulus rohana naik tu mangihon hata jamitan ni Tuhan Yesus. Alayadong opak macam. Na parjolo tutu sayarong go na toropi roiba na mangihuti-hut Tuhan Yesus masihol mauas naing manangihon suara jamitan ni Tuhan Yesus. Natabuat Tuhan Yesus marjanita. Nalabohas suarana. Taksongo suarakon. Nalabohas suara ni Tuhan Yesus. Godang jol mamasihol. Mauas say naing manangiho suara jamita ni Tuhan Yesus. Atik tung marjamitan no tahi Yesus. Inarohani na deba. Doho talasani roiba na mangihuti-hut Tuhan Yesus. Alay na paduahon. Adong godeba na toropi. Roy ba na mangihuti-hut Tuhan Yesus? Dang nanay mabigay jamita suara ni Tuhan Yesus. Alay holan nang mangido hamalumon ni sahit. Di jolo ni turpuhon. Nung nagura nga di pamalum Tuhan Yesus. Saka namar sahit. Atik tungolo do piano Jesus pamalum sahit. Ni narohanya ka namar sahit. Doho talasani. Rona sida mangihuti-hut Tuhan Yesus. Napatuluhon, adong gode ba na toropi, roy ba na mangihuti-hut Tuhan Yesus, dang nanang mabege suara ni Jesus, dang nanang mangido hamalumon ni sahit, alay holan naing mamerek tadda halongangan, nanaik patupaw ni Jesus, naso hea binereng ni jol madope. Di jolo ni turpuhon, nung adibay Tuhan Yesus tadda halongangan, marhite 2 deke, 5 roti, boy mangan, 5,000 halak, jala sisa lobi do pesadia 12 pang. Atik tungbay no ni Tuhan Yesus do pe katadda halonga si songoni pasadoho tiba ada makan pere doho talasani rodi bana toropon mangihuti-hut Tuhan Yesus. Alaina paopaton adong gode bana toropon roi bana mangihuti-hut Tuhan Yesus. Dang nanang mabege suara ni Yesus jamita ni Yesus. Dang nanang mangido hamalumon ni sahid. Dang nanang mamerek tadda halongangan alay holan naeng mangitipitip
hasalani Tuhan Yesus. Idia masalah madok Yesus. Idia malupa Yesus. Idia matakupo nibana. Nao patong masiala na mangojar rohani na torop. Rona toropi mangihuti-hut Tuhan Yesus. Sahat tutopi tau Genesaret. Adorak sotatoruso jami tau nakamanginang lau suku-suku dok tuhita. 100 naik 170 tahun di paihuti-hut talak batak Tuhan Yesus. 170 tahun nauk sahat baritani Tuhan tuhita halak batak. 170 tahun naung di paihuti-hut talak batak Tuhan Yesus. Ay namang ihuti Tuhan Yesus do hita moloro tu pertanyaan. Namang ihuti Tuhan Yesus do hita moloro tu permingguan. Suku-sukun sian naopak motivasi nakin. Dia do siala namang ojarohata. Betul-betul lo hita nama uas masihol naing manangi hokatani Tuhan Yesus. Bohana mangido hamalumoni sahik do hita ubaro mangihuti Tuhan Yesus. Bohana naing mamereng akata dahalonga do hita gereja ubaro hita mangihuti Tuhan Yesus. Bohana naing mangitipi pakahasalani parhalalui di hutau benaro minggu tu gereja. Manang dia pesiala nama ngojar rohatai. Nak pesotado iboto Tuhan Yesus doi. Jala hobartusido Tuhan Yesus. Mangalianalus tuaka pardalanan ningoluta. Hola dibereng Yesus rona toropi. Ahaido itur puktaon. Bongo tibana masuk tibana. Tusada. Badiro, ana soi pehuti kamu ramang ana gugua saraku. Asape lu jauh. Bongo tidir laki Tuhan Yesus, holani bereng Yesus, roa kana toropi, pitor lau Tuhan Yesus, tu dia lau. Ido tu parawi. Jadi adong ahli madok songonon, ubena masuk Yesus tu parawi, parjolo menghindari kerumunani. Ima perjulu. Ay toroma sabe, sedang may birate. Ay hamu pe mo sahali rotu jabunami. Be may biribe ba na rfuera lahona. Hape na majalan ko niyan. Ima na perjulu, menghindari kerumunan. Na paduahon majaga akabentrokan. Patuluhon majaga jarak Tuhan Yesus. Ay memang hidup perroha. Na toropiate. Nakidak sada siala na mga aong kuya ka na jukat masutong buti day tarik-tarik iba masuk Yesus tu paraw alay di pakai Tuhan Yesus kesempatan ni mangajari mamudai dohok majamitai akasi Tuhan na torop na di pasir lapatan na dang diagohot Tuhan Yesus kesempatan na macayargai lau madok sidohonon na tua kasih Tuhan na torop. Dipakai Tuhan Yesus kesempatan ini lau marjamita, lau mamudai akasih Tuhan na toropi. Nyadi turpuk tau dang apalai pabuah jamita ni Tuhan Yesus. Alai tau turo sudero jamita lau manogu rohani jolma Tuhamu bau ni roha. Tau tu jamita hamu bau ni roha do. Napji namita honi Tuhan Yesus. Tua kasih Tuhan na toropi. Ay masih waleheng nabi. Ay masih buang gambaran nabi do jolmai. Rosi rongom madapot to Tuhan Yesus. Hamuna kadongan dung marjamita Tuhan Yesus. Di dapot to Tuhan Yesus si Simon Petrus. Di dok nakit di turpuk taon. Lugahot tunau bagasan. Sapak ko paraomi. Aha alus ni si Simon Petrus. Tuhan. Nunga sabor ni kami majala, nunga sabor ni kami manakuk deke. Lau swadong dapok nami. Sa sitonga nga madele si Simon Petruson, ay pitor di buribana maparaw na, di cuci. Nanay ngulak nga maibana. Alay di simaro Tuhan Yesus, paingotos si Simon Petrus. Didok Tuhan Yesus, lugaho paraomi tunaw bagasan, sapak ko paraomi. Nanayang dohonon ni si Petrus, dang mungkibe. Basa dang mungkin, ay nga tiurari, nga manogot-nogot. So maladek kenin na di Genesaret, dakuboto molo di tubate. Borngi-borngi do inadek PHP berkeliaran mga lubis si panganon na. Moloduk siyang dang mungkibe, ido nanayang dohonon ni si Petrus, dang mungkibe. Alay ala ni hatami, bahulehami.
ido nuangon lapatan na unang apa haluk danguluan hiraido anggo maksud ni bana hias semula borhat si Petrus isapato parauna ternyata jalana ayaro do ternyata dung dioloi si Simon Petrus isapakko jalanai si tong toho dang margabu sapi Tuhan Yesus ido hape nani ulahon ni si Simon Petrus uduki bana tu hata parsuruan ni debata di sido kesempatan dilihat debata akai kena gudangi salelek dang dioloi si Petrus hata ni debata dang dapotan buasa dang dapotan ibadah sabor ini dang jolo dang marbuah-buah ibana tu Tuhan Yesus dang ipasahati ibana tu Tuhan Yesus akasakap rencana hian alanido dang berhasil ibana sabor ini nanang dohono ni turpuhona kamanginang manang nanang marhua pehita manang nanang mulau-mulau pehita manang nanang marbonatau pehita baparjolo tok tapabuat tutuhani samar dala dohot dengan parjolo hita permisi tutuhani asada potita kapasu-pasu ido nanang dohono ni turpuhon si Petrus lupa ibana dak parduli bana na salilingot tutuhani dang diparduli honi bana tuhani dang jolo marpanukku ni bana tutuhani dang oleh ibana mangido campur tangan ni Tuhan dia kaulau nabi nai ujung ngadang berhasil dang arong dapok ni si Petrus nanggo sada pesabor ngini HP ina melujan ibana ina makau bonita ibana itong tau alai lau sodapot aladang bersama Yesus ibana mangulahon ulaone nanaeng dohonon na dung dioleh ibana hatani Tuhan Yesus dapot ibana godang deke sampai 2 parau gok sampai neng lonong ninna diturpuk taon patuluhon godang ni deke na dapot ni si Petrus dung diolo ibana hatani debata hamuna kadongan nuaing ahamana niula ni si Petrus dung dapotak ibana ahamana taula molo dung dapot akapasu-pasu hita di ngoluta parjolo sahali didok nakid di turpuk taon dihilap ibana donganna lapatanna dakola dibana sadiri hape narapoti alai gade salura berkati bana nakturongan nakpehola si Petrus nadapotan dekina gudangi alai di turpuk taon dihilap tatusido dihilap aharo basencan dihilap dijowi bana halak nasing asa taruli bana dohot si Petrus di pasu-pasu na pinasahat ni debata nani doha di siya kamanginang molo dapos pasu-pasu hita molo dapok berkat kita molo gajiak kita dang naholad di hitai ngai bai Tuhan hiana kaposten ni otu sikola otu adat otu huria, otu padita resok ngau kiad pad bagianan. So tuk tanggap na holani hita kana dapot tayate. Ngarok kiana kaposten niya kaperbagianan ni. Otu adat, otu gereja, otu pamareta, ngarok kiani nakpe sada hipal dilihat Tuhani. Songonido dekeon, nakpe holat tu sisimon dilean alai gabe salura berkat gabe dalan ni Tuhanido si Simon Petrus mangalean nak tuhalak nasing alanido asa dihilapibana dongan nanasing asa taruli naik songoni mahita parjulo sahali molo dapot kita akapasu-pasu silas ni roha molo dapot gaji hita sia nakaparkarejoatna nakadua honani ulani si Simon Petrus manuka marsoba ibana tu debata tadi kau mau Tuhan ay halak na pardosa dua ita ibana diri nate dangarong dianggar si Simon Petrus ay mada enak terbutido tangaku manapat kejale bana dapotan dangin na ibana alais Tuhan ido soba ibana lapatan na disadari si Simon Petrus do dangalani malona
Dangala ni gogona, dangala ni hebat ni si Simon Petrus, ubay na dapotan ibana. Betul-betul holanala ni asi dohot tolong ni rohani debatar. Lapatan na parjole ibana madok mauliata tu debata. Dang gabe lupa daratan ibana. Dang dirokon ibana, ala ni malok kuro, ala ni gogok kuro, ala na jagoda umabad buti, jalai ubay na dapotan daw. Ala itu hanido di sobba ibana. Tada hamulate honi rohana. Napatoluhon didok diturpuhon unak komadiar ola nyomaho gabi si jala jolma molo na salilingon pardeke di topi tau Genesaret do ulau pokok ngisi Simon Petrus alai nuang di jo di togu Tuhani maibana asa gabe si jala jolma namar lapatan manogu-nogu akka jolma na di portibion manada mangihutot Tuhan Yesus idona naeng dohonon nuang dia mana naeng dohonon iturpu hotu hitaka manginang parjolo sahali akka pewaris si tiru Tuhan Yesus dohita molobor hat Tuhan Yesus sahat tu topi tau Genesaret mamarita ho barita halwauni sudero hita tarjo gabe si tidang ini si Paulus madok sudi halak Kristen tarjo tarpilit gabe si tidang ini Kristus lapatanna sudero hita parbarita nauli tugas tadon waik pararato barita halwauni sahat tu jongi portibion akka jamita do hita kamanginang manang nasipe hita jamita do hita marhite-hita naing batcaw ni halak o songonod do halak Kristen. Alaniro akka manginang tabay mangulut taon gabi akka jamita na mangul. Boy roturo hata madok songonon besen dia mabotok ku marjamita. Siya dia maboy marjamita o siya langkatan suna huboto marjamita. Daktar baik kita marjamita siya langkatan on. Alay diharap ko tuhata. Di jo dipilih Tuhan dohita akka gabi jamita dia ka pardalanota dia kapakatayota ikut tadama hita halak Kristen si puji Tuhan ikut songon na hudohia manginang ikut gadia kasiwan las ni roha mahita tunahu maliak kita ikut dohono ni halak matu hita nganeng ro o putogi tuani maroinata na tabu do ngana makata ni koni marohono ni halak unang idok pon tabu bar hita nganeng ro patak somer bereiro asal roi unang men halak kita unang may rokok kalak. Mata Roma keluarga situ rusot tu son naik darah tinggi kunang main nate. Alai kung gadia kapasu-pasu akasilas ni roha ikong gadia kalomo ni roha ni halak mahita manang di dia hita mardalan mangalak kadohok makatai. Ikot tadaman non na baru mula kita sanggarija. Tadado hakabi peciwu berinatan pardalanon na pe hormat paredeon na pe tabu par mil-milon na pe ba manogi hot surgo te unak sahira naing mangemur iba tahong mangemur kainang so malay itu baron yon porsia na gurang pangemur ate asay torli abdiro nahro naik si soron unang masongon ate ikot tadado tongah tuani ma baru mula inataw siya par mingguan marminggu pagi duhura nak kinataw jam pitu labok pangalakan ay koni marohna unang ito ko kala ato mataw na baru mula binataw sanggariza sa tornang mamereng na hurde-hurde daw nunang ina akka bahasa tuwer na rohi akka jamita rohita manang na hauma pihita mulaw-law manang na yonan ikot tada siya nakawlaw tay tado nakinairo do hapit Tuhan Yesus mamerek kita dia kaulau ta sigano pari iberang ko hita manang na sa papel tibangani ay berek Tuhan iro hapi aku bapak tu do say rugi ka narugi ate ay na papel do hapit tibangani hapi berek Tuhan Yesus muse Tuhan Yesus so ta bereng hapi labuk ta hapi iban nani do hadisya kamang manangi dia pe hitam law-law manangi dia hitam maringana siang manang naborngin ikong gabi jamita ula-ulan itu hatta mahita diaka pardalanan ningoluta napaduahon ikong gabi sibuah berita nauli mahita marhiti akka pangalakata sigano pari ikot jamita mahisa songo Tuhan Yesus
Terus do Tuhan Yesus marjamita. Dang mamereng dilapi kibana. Ay di masuk akal ya ka pardikeon jamita. Dangin na Tuhan Yesus. Alay une manak saune marjamita Tuhan Yesus. Manang nasogo perohanya kasituan na torop na nang Roma dapat to Yesus. Marjamita Tuhan Yesus. Ujunga labok demak roha doho pikiran nasida. Naik songoni mahita. Iko sibuan halabohon lasni roha mahita. Tuaka na humaliak kita. Amin. Martanyang mahita. Ale Tuhan debata amanamina marhabang sa di Banwagijang. Mauliate Tuhan nunga dipakulingi ho kami. Marhite hatam na badiyay. Suato mahatami tu bagasar roadot pikiran nami. Asa marura marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabegogo tukot sulu-sulu nami. Lao manguduti ngul-ngul nami tu akatikin anang roh. Nak tu akatikin anang roh pe Tuhan. Toktong ko pe sihol rohanami. Toktong matuha sa pakulingi ngulu nami. Asa hatami nagabehad nga bataba di ngulu nami. Asa nang manibil hami siya dalam munasitongi. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banwagijang. Di minggu nami sadari o Tuhaku wa kami tu adopamu. Akka pardalanan ni ngulu nami dohok keluarga nami. Asirohap Tuhan. Iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi. Pada wakarsak pada wabatabat. Pada parsahitos siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akapasu-pasu. Akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Do mangulaw-law na pinasaha mo di tonga-tonga ni keluarga nami. Nang akayanak pon akapahopu pe Tuhan. Nau pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Ramoti pasu-pasu nasida. Molo di baga sa parsikolana kaya nakon nami Tuhan. Ramoti nasida lawor hado lamulak sa parsikolana. Buka roh hado pikiran nasida. Asa takas dia tu sinasida. Akapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asa dong muselaba nasida na mga luli makaluja ho parbino tuani. Huingot kami Tuhan. Sato kinay. Naing mga dupya kaujian makaya nakon nami. Hodo tuhapos ni rohanami. Hodo pangaduaduan nami. Asirohap Tuhan. Buka rohado pikirannya kaya nakon nami. Asa takas di ngot nasida kapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asa anggia marhitia kai. Boy dia lusinasida. Aka pertanyaan. Soal na pinasahat ni guruna. Asa las rohanasida. Mabigi aka hasil la tu akatik kinanang roh. Molo na mga luluy karejo kaya nakon nami Tuhan. Asiroham di tahun 2025 on. Saya patongo matuhana kapar karejuan na hobartu nasida bi. Asanggia dohok marolopolop marlas ni rohan ang nasida mamujiho. Molo na dapok karejo pe. Tabay silas ni rohay. Asanggia barhitesian itu halang ditada nasida asido tolong. Atong ho matuhadongan nami. Mia maringana di tonga-tonga niya kabagas nami. Bay bagas nami tuha bagas silas ni roha di hami. Lumobi mamujiho. Pasu-pasu akan ahulahani. Asanggia marhita kaulaon nami. Saha pasu-pasu mitu tonga-tonga ni keluarga nami. Suak songoni matuhan. Nang di minggu nami sadarion. Nunga hutangi ho kami. Marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam. Matca godang na naik si hamuliate honon nami. Godang na naik si pangidon nami tu adopamu. Tarlubi may tu hadi pasu-pasum. Marhite haso sorang isa danak bawa. Di tonga-tonga ni huriamon. Tarlubi di keluarga niruan lubis. Inanami borusi majutak. Asirohap Tuhan pasu-pasu ya nakon. Na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asanggia ibur-ibur magodang. Ruas sitiruo musaibana di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu lang natorasna. Lean gogo Tuhan. Asa margogo nasida. Manogunogu dat dana hihobar tulomo ni roham. Suak songoni Tuhan di minggu nami sadarion. Di nadi patupa acara pangojakonon. Diamanami naposopat di taharahap. Gabi uluan gabi padita resok di duduk sanggul. Pasu-pasu Tuhan acarai. Asaboy mardala dohok denggan. Ramoti sudia karobongan. Nabor hatu duluk sanggul. Asa dibagasakai pason. Sahatu namula musay tulat namion. Toktong dibagasal las ni roha. Suak songon itu hasaka rencana ni huriam. Dinanaik patupaun ni huriam matemu pisah. Pangojakono dohok pabor hatu di huriamon.
tanggal 23 Februari nanengro sian amak padita harahap tua manami padita aritonang patulus Tuhan ulauni padawa kaulauni sibulis molo tungadong nanang manggugay ulaw nami asangga sonak so haribo-ribo kami toktong marlas ni roha mamuji pasangak guar muna badiyay suak songoni matuha disaka rencana di Huriam di nanaik patupaw nami mamulai yari Selasa partang yang apa muhai di tonga-tonga ni Huriam jalaudu matua katik kinanangro partang yang anuik patupaw nami diganup lingkungan asirohat Tuhan homa Tuhan nama masu-masu sudia ka pertanyaan naik patupaw nami di Huriaun pasu-pasu aka perhaladom pasu-pasu aka ruas asa sadahami madohoti pertanyaan isudi hobar tulomoni roham suak songoni matuhad di minggu nami sadarion hubak kami tuadopa muakaraga mi pako basio di tonga-tonga ni Huriam terlebih di bagasan nasa mingguon akka pertanyaan remajana poso sermon lansia sermon perhalado dohot akka pertanyaan bonataon na naik patupaon di Huriam pasu-pasu saluhu ulau ni Tuhan pada wakau ulau ni sibolis molo tungadong akan nanang manggugay Hurian nami asang dia sonak so haribo-ribo kami Tuhan mangulak kaulau nami tarluboy Tuhan lau mamuji pasanga pokok suak songoni ma Tuhan marolopolo marlas ni roha Huriam HKBP Cibubur maka mulatehon subangas sada unit kibot na pinasahat ni ruas ni Huriam na posobulung si Felix Toman si Tumorang asirohat Tuhan lanta bayaka pasu-pasu mi di tonga-tonga ni keluarga nasida asanggia to katik kinanang rotok tong marlas ni roha kami mamujiho pasu-pasu manak Huriam mamakke kibot nani pasahat nasida asaga bedalan nanyo tuha pakeo nami lau mamuji pasanga poko tarlobi na poso buluk tuha katik kinanang ro atok sahat tetangam madang doto dinami dongani ramoti hami Tuhan diaka pardalanan ningolunani suak songoni ma Tuhan huwa kami tuadopa maka dongan nami ruas ni Huriam namar ningok diaka ulang tahun nasida di ulang tahun hatutubu di ulang tahun pardonga sari peon taka susah dari hami Tuhan tu pasu-pasu buat kaumur nagajangi alai mangido do pe hami Tuhan tu akatik kinanang ro lam tabai gajangi umur di hami saluna tabai ka pasu-pasu silas ni roha asanggia toktong merlas ni roha hami marolo-polo pami mamuji pasanga guar mundabari suak songoni Tuhan di minggu nami sadarion hubuak kami tu ado pamu akadongan nami ruas ni Huriam macai torok nuang na di bagasap parsahiton tarlobi matuhadina nami naktapu bolo boruh tagalung sian weksada na tongon nuaik pemuli hadi tonga-tonga ni bagas nasida nang di sini Nikolas na 70 weksada na tongon nuaik name di rumah sakit termina opu murni boru pangaribuan weksada na tongon nuaik name di rumah sakit Hermina Depok inang marbun boru sialagan weksada na tongon nuangok name di rumah sakit Polri nang di si Jonathan Hutagaol sian wektolu na tongon nuangok name di rumah sakit Polri nang di si Juan J Manik wek onob na tongon nuangok name di rumah sakit Mitra Keluarga nang di nanami inang we tabunan boru pajaitan wek walu na tongon nuang pemulihan di tonga-tonga ni bagas nasida nang di si Sophia pe boru si Marmata we walu na tongon nuang pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di si Hiskia te si Marmata we walu na tongon nuang pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di si Fernando Bajarnahor weksia na tongon nuang pemulihan di tonga-tonga ni bagasna macai toro pakadongan nami ruas ni Huriam na di bagasa parsahito di bagasa tikion nungatung loja nasida Tuhan na mga lului hamalumoni nungatu kacita di hilala nasida lanya kaparsahito nasida alan itu mga lopitanga dohami Huriam HKBP Cibubur maboa na kadongan nami tu adopam asirohat Tuhan surduko tangamu nabadiyai nagok pasu-pasu majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti masih holope hami Tuhan liano muak kagajang yumur liano muak kahamalumon asanggia tu akatikina nengro marlas nirohahan marolopolo pami mamuji pasanga guar mundabadiyai alan itu ha pasu-pasu makaubat na pinangan nasida
Pasu-pasu nak tangan ni parubat asanggia marhitia kai boy tumibu bolok tangkal parsahito ni sa pamatang nasida. Tumibu hami marlas ni roha mamujiho. Suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion. Hubak kami tu adopamu keluarga na di bagasan narsak paru kilon di siala naung jumolo ni alamu amana hina holongan nasida siat tonga-tonga ni keluarga nasida. Ima amana minaung jumolo ni alamu si junggap sahalatua siagian na hinabaluhon ni nanami inang buru tapubolon macay lunguro hani keluargai say tumatangis na sidalani parsirangoni alani tu aku buat kami keluarga tu eropamu suruh todim na badiaman orang rohado pikiran nasida asaunak saya tumatangis unang mangadungi unang madele nasida alang gak makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu dia kasilas ni roha nganaik patongono mutu nasida tu akatik kinaneng roh apuli roha doho pikirannya kana marsak lea nakasilas ni rohai asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong satu kinai Tuhan naing mula be mahami naing mula kan madapot to nakabagas nami asirohat Tuhan dongani ramoti hami di pardalanan padawa kabatabat palas rohanami no Tuhan boy pajupang dohotakan awawalong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami pe ramoti pasu-pasu hami saluhukna jalo ma Tuhan di helik pangiduan namion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di namarede hita bukwede 730 laos tapapungu ma peliata marede mahita. Surah
mahita jongjong. Tutuk mamingguta tatangya ko mapeliataw martangyang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang. Hodo haroroan isaluhut silele na denga doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanan nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon. Pati bulhok karajaumu dito nga tonga ni Juliam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang sileleomi tuhami. Asalam girgirham madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banwa gijang. Say pinarbadia magoarm. Say ro maharajaum. Say sau malomoni roham di banwa tonga osongon na di banwa gijang. Leo matuhami sadarok kanggo luas siapari. Sesa madosa nami. Songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amen. Shalom.